Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor bái Abu Toiyub, keén asó to bái, gom tom asó né? Á bái, tuáñrar dóil endilla raite dine koumolla, zatilla minnot goródde ere bútore onorá yó hoijjó, Allaye rahámot gorók báiye onoráre. Tóu tumi hoóbillam, e gurúbottú fúl ARSA re muhábbot goré dé, tarár hosúr loi tará niyoli giyé goi, ar noóile tarár hosúr loi taráre remút goijjé. Héndilla maincór bútore mamala iín solodde bái. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Kiyó Muhiddinoré ethék goródde asé. Kiyó Muhiddinoré abasore bon goríbolla kucíc goródde asé. Kiyó Abu Ahámodor abasore bon goríbolla kucíc goródde asé. Hoto dóilla mastor pelain gorér. Ó bái, nizor théngor mazé ki hoóde, añárar Rohingya hotá ma butiyó, nizor fuainné baáre zaileyó kulhari fili di faron né. Toó lekin gurúfor mazé kiyólla hoóidde, sámmottú ítara endilla ham nogoríbolla. Buzí faijjó né mor bái Abu Toiyub? Toi ó bái, gurúp banai banai, e Sodanagarot táke dé. Muhiddine COVID-19 age, COVID-19 or age zibá Gambiyar ukil loiyóre Washington DC ot dol óiye. Duniyar agamatattú añárar báiyain ókkole 2-3 házar gua tiya hóros óiye. Kiccú maincé farar gurúfor mazé fitina goródde, sodana goródde, hoóde íba ye honódin ek tiya yó nodiya. Hotá buzí faijjó né bái? Hoóde 20 házar dholar diya hoóde. Muhiddinoré hoóde. Gambiyar ukilor dol óiye dé íbar mazé. Tui guná noó niki? Iín guná noó? Ekkán zinis buzá foribó, beggúne neká goijjé ARSAr bútore, beggúnottú ekkán zimmadari asé. Muhiddine ham goródde Amerikanor mazé, Muhiddine hoddúr koumolla bálai gorér né burai gorér, Muhiddinor murubbi gurúp ókkol asé dé noní, héçe murubbi ókkol asé dé noní, héçe báiyain ókkol asé dé noní. Ze tará Muhiddinor fúañti gurúfor mazé uré borok gorér, ítara beggúne zane dé noní, Muhiddin uggúa boro zimmadaror bútotti noní? Ói náki noó? Tóile híballa uza zodi engorí sodana goríle, iín to bicí aibor hotá bái. Endilla farar gurúfor mazé zai bodnami gorón, Muhiddinor sodana gorón, Muhiddin ekela tiya lor. Amir sábe Muhiddinoré tiya dito hoiyé niki? Guijjar mazé faní nodi, agar mazé kiyólla faní dór? Hozone diyé Muhiddinoré tiya? Muhiddine ze hammún goijjé, iín to honíkka mana gorí nofaré bái aij. Hé durudda demak tulattú nái né? Ar ze maincé hoór ítara honó dila né? Ek tiya dila né? Nam nodórir, gurúp ibá mazé asó. Ó bái, bála gorí nofaillé burai nogoijjó. Muhiddine ze hammún gorér, aziya fura Rohingya koumor ulla fati, Rohingya nosóiya fati loi mukabela goijjé dé, añárar fúañti sáat di dé, hókkor jomator fúañti sáat di dé, illa Muhiddin sáb ezzon. Beba íbar WR or list ot, iya, ki nam buli hoó, address ot likí statement tulibo né, Ingrazi mazé hoibo né, ARSA zindabad buli hoi, Abu Ammar, añárar Amir sábor futu loi, UN or miyonti, ki nam buli hoó, duniyar miyonti, declare gorí baade na dorza kúli giyé goi, Allaye kobul goijjé, Allaye rahámot goijjé, í Muhiddine gorédde no, Allaye gorá bad de bái. Tuáñra ki hoitó sódde? Zeddúr no zano, heddúr no hoiyó, en hoiyé de. Hotá hoitó saidde yián, zeddúr no zano, eddúr no hoiyó. Muhíddin sábore guli maijjé de, tuáñra zaiyóre oisso gorí kiyólla guli maijjé de? ARSA re muhábbot gorér de tálla, ARSA r zimmadari loiyé de tálla, Allah íbare basaiyé. Tuáñra Muhíddinor gurufot no táki, honódin de ze Muhíddinolla uggúa baára tiya diyó de nái. To edún farar gurufot mazé propaganda gorón, baade bála no tó báiye. Alhamdulillah, Allaye Muhíddinore honó gorá báiye de no, Allaye gorá báiye de. Muhíddin sábe ze hammún goijjé bái, Amerikar bukor uore, Rohingya koum no sóiya, Rohingya koumore terrorist matar de, onora añáráre hóraf party matar de, inor mukabelar mazé zuab di de, córaf manúic íba uggúa, uggúa. E híballa fitna gorór diya. Íbare kiyólla tiya der Abu Ahmode, foijjé Abu Ahmodor fisali. Híballa kiyólla Muhíddinore kiyólla difa gorér Abu Ahmode, foijjé Abu Ahmodor fisali. Héndilla kissú manúic guruf íbattú remut goráiye. Ei aijjó foijjonto fitna gorór diya. To alhamdulillah, ARSA r murubbi ókkole Amerikar mazé zedún ARSA r zimmadar asé, beggúnore ettefak gorí diyé. Hondilla cúndor ham soler. Tuáñra ar bar na ettefaki goríbolla. Ki nam buli, farar gurufot mazé fitna fosad kiyólla gorór bái? Tuáñra ki hoiyó, ki no hoó, beggún asé, añárattú dolil sabut. Lekin bála gorí no hoilé bura no goijjó. Buzí faijjó né mor báiyain ókkol? Muhíddine Washington DC r mazé ofis loibolla honó zorurot nái. Washington DC r mazé ofis lon mani ki? ARSA lla loiyé de, Allaye luwa faiyé de. Muhíddine loiyé de no. Hé, Muhíddine loiyé de no. Hé, Joe Biden or ofisor dahottú 20-50 zon loi conference uda boi faribó. Endilla ekkán zaga. Washington DC r kimot buza foribó to. Ere yiánor andazore zana foribó to. Yián zaga honnán diya. To age ARSA r lla statement tulile New York or address táito de. Ehón statement tulile Washington DC r address táibo. To báiyain, goródde koume bálai. Buzí faijjó né? Tuáñra honódin mocarat nái, honó héndilla solla mocara gurufot nái. Enda abiddone, abiddone de asé. Hé, Muhíddin beçare hoó de. Hé, 20,000 dholar diye hoó de. ARSA ttú tuliyóre hoó de. Dor dor gal maródde sudir galu ókkol. Gal no maijjó ar. Nize yó nái guruf inot, nize yó kissú hoi no faro. Sodar ekela goró en hoi duwa. Toi mor bái Abu Toyyub, iín báiya ferecani hóbor eriya. E bout zagar mazé manúic iín añára murubbi hísabe maniyó. Buzí faijjó né bái? Tóile Muhíddin sáb loi, Morkos loi zugazug asé de no ni? To beggún hoi fare de no ni? Tuáñra Morkosot no tákile, Muhíddin sábor gurufot no tákile, farar gurufot mazé zaiyóre ettura ettura propaganda gorón, ettura ettura bodnami gorí, koumor bútore fitna fosad anon, to ín mana gorá no foribó? Córaf, e foijjé de social media mazé, Abu Ahmod, Muhíddin sáb, Moulana Iliyas sáb, añárar Cék Moulana Dil Muhammod sáb, e hodún añárar báiyain ókkole ere bicí bicí gurufot mazé abas de. E manúic iínore zoban bon goríbolla Ruáingga no sóiya maincé kucíc gorér, gorér. E entú de asé, e añárar bútottu zobanore bon goríbolla buli fitna fosad ókkol goródde asé. Córaf añáráre keéngorí añárar aib tuaibó, Muhíddinor aib keéngorí tuaibó, Moulana Iliyas sábor aib keéngorí tuaibó, Moulana Dil Muhammod sábor aib keéngorí tuaibó, añára tuáñrare alor gorur gus maijjí néki? Córom háiya nái? Hotá iín táke né, hók hotá iín. Honódin hók maincór ekkán bodnami goríle, gurufe gurufe, surguri surguri hotá hoilé iín document, beggún añára eçé aizá goilé óde óde. Hoi faribá né? Aijja social media mazé Engorí raite dine minnot goródde añára onora, Abu Ahmode honikor uggúa ducmoni goijjé dé, honikor ekkán ulla hotá hoiyé dé, honikor ekkán fitna goijjé dé, ziín hoó foré iín endilla sákkat, direct e gurufot mazé hoói félai diya. Kiyólla bálai gorí no faillé ó bái, burai gorór. Ruáingga no sóiya kemor mazé hoduggún, añárar Bormar ejen ókkole hoduggún luksán ókkol gorér, héçe ki ki ham ókkol gorér, héntu UN or mazé ki report ókkol Bormar ejene diyé, híinoré Washington DC zaiyóre keéngorí asé, e murubbi ókkol iíne pe gorér, endilla gorí raite dine minnot gorér de hodún manúic bái. 20 thánda, 20 foré de digiri, borof foré de thaimot, hombol zabai zabai, sair bosór kudda di di, héndilla gorí raite dine COVID-19 or biyaram no sai, hótole hótole táki Washington DC zaibo né, New York zaibo né, ki nam bole hoó, Chicago zaibo né, Milwaukee zaibo né, Texas ot zaibo né, Dallas ot zaibo né, Indiana zaibo né, hár zagar mazé zai zaiyóre, endilla ottómma duk gorédde manúic, koumolla bála no gorér bái. Tuáñra farar gurufot mazé zaiyóre, kiyólla fitna gorór, kiyólla sodana gorór, héddur kes tákile gurufot sáte hoói aiyó na. Eçé hoó na. Óre farar gurufot mazé kiyólla polonti mare goi. Ín bála né? Manúic ín eçé gurufot asé ya. Ítarar zobano asé. Ítarar kilifo asé. Farar gurufot ki hoó de? Ar hodún hoór, hoóde Muhiddine 40 bosór siyasot gorí Ruáingga koumor ki ham gorí faijjé? Tái Ruáingga koumor ham hone goijjé dé? Daktor Yunuse goijjé dé né? Mastor Nur Salame goijjé dé né? Tonkinge goijjé dé né? MP Suemenge goijjé dé né? Ó Muhiddine kiyólla ARSA lla ham goré, ítarattú tontonani dóijje. Ó dóde ARSA r manúic aiyé na. Ducmonoré bol dódde né? Bála gorí no óile bura no buijjó bái. Audio.